Ngak. Tiok dulu lah. Eh, mangko iyo, Din. Iyo, iyo, Bang. Wah, minum kan. Iyolah. Panjang ni kan. Wah. Anak sakolah kini, wah. Apo lah cabiak pitih ndak ado, kan. Payah pitih ni, kan. Minjam dulu lah, minjam ka bos dulu. Minjam mah. Bos ndak ado siko ni. Kito agak ragu dah. Atur kan. Salang mak tapakkan tu, kajo mak tadi dulu. Dia capek dah kajo, dia dapek bawa minjam, eh. Iyo. Jalan kajo tadi buai, ya. Iyo. Kan banti, kan banti lah kan tu. Banti tu. Kan ini lah, ya. Ah, Yuang. Apo, Yuang? Kalua, kalua. Duduak, Bang. Apo, Dang? Pulang sekolah. Tu sekolah urang baa? Sapatu ndak ado urang. Ado sapatu urang lai. Sapatu nan dulu, nan lamo baa? Cabiak, tang lah ni dek kawan den. Lah cabiak tu. Iyo, nak urang nan kayo galak-galak ni. Digalak nyo dek kawan ang? Iyo. Apo baa sapatu nan urang nan? Cabiak lah lamo lah, lah 3 tahun den pakai. Lah 3 tahun? Iyo. Tu, baa? Cabiak babali baru tu ni. Tu tak pitih ang ni, Bang. Eh, sebab jelek pitih baru deh. Pitih bak siko linyo, nak. Sadang bali sapatu siko. Indak sadang. Bara tu bali sapatu? Sapatu 200 je, Pak. Amak tu lah nambah maha lah bali. Yo, sapatu paja ka dimintak ndak ado. Tiba ndak ado. Pakai mah itu lu banyak. Digalak ni urang, anak urang kayo ni. Aponyo, Kang? Sapatu ang buruak itu, rancak nyo. Baa lah cabiak bana sapatu ang? Alah, lah lokak-lokak di bawah. Di pitih bak saiko linyo ah. Itu lo, pulang lu. Pulang lu, beko bak saiko pitih lu. Iyo, Pak. Pulang lu, Pak. Yo. Baa je anak mak ni baa je. Tu kan, tangah tanda ndak. Mun dalam sapatu lah cabiak nyo. Nah, galak-galak ni kawan ni. Tu teh kan, sajak amak kan urang rumah nan ado, kan saketek kan ado, eh. Tu teh tingga kami duo anak di rumah ni. Misalnyo rumah, minjam lu, minjam ka bos. Ai, ka buliah katikan dang. An, cubo tanyo dulu nyo, tantu buliah. Karajo awak sudah tu. Karajo awak ko model ko kanai bangih tu dek ko. Tapi lemah. Manduan nan barakan lah, sangaik pambangih tu. Dia mamang ni, layak nak kato awak bansaik ko tu model kan. Apo bangih mandua tu? Nan samo-samo anak buah, samo anak buah awak ni. Apo takuiknyo? Ah, minjam, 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 mintak hak awak lu nyo. Lah lamo karajo je. Lah saminggu ah. Tu kalau pitih bali sepatu 200 ribu dulu ni, kan. Tu nan mahal lah diminta, kan. Eh, usulan tu tak apa tu, ada tu, kalau nak muai dah, tu biaso yang selang ke satu je. Biaso ndak mahal deh. Yang biaso bali deh. Satu kan. Hoi! Indak ado nan kajo tu, duduak ka duduak ajo kaliannyo. Bubanti kami, Bundan, dan. Eh, tadi bak nan lain-lain lo, payah kacik di batanyo den. Duduak em bak den nye. Lah 2 jam duduak nye. Masa banta bau duduak kami, kami. Ndak ado pakembang kajo kalian, Pak Rando. Jaguang ko mode ya. Sama, manga tu saminggu, salamo saminggu. Polah tarang den, wah. Wah, macun ndak do, pecah cun batang ama api, eh? Dari kami batang. Bali yang kacun tangnyo. Ndak do perubahan yang Pak Rando. Aduh, mati ndak yo. Ado kalau jadi iko nak talok biaya gaji jen iko tu ko. Aden nan terekor sudah ni ko. Ayo bana nak talok den dah. Alah, kajo lah, kajo lah. Tak do pangembang nampak den iko ha. Asa minggu kajo. Ya, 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 ya. Ndak kajo kami lu. Kajo lah deh. Yang kecil lagi untuk sambang ndak, ndak. Uji dia iko nyo ko. Deh, tagata palo den nyo. Urang suah karajo palasik lo, paningga awak duduak-duduak, eh. Eh, tu lai bos lah, ambiak muko mainnyo. Bos! Bilo tibo, Bos? Santa lo doh, ah. Oh. Baa nyo Pak Jaguang doh, ah? Eh, apo nyo? Ko preman kajo ah, saminggu ah. Tapi lai pakembang katiak nyo. Tadi lah riak preman tu. Lah beres sudah nyo, Bos? Lah bara hektar sudah, eh? Alah, 15 hektar sudah. 15 hektar. Hanyo 1 hektar, wah, sudah 15 hektar. Baa carito, eh? Iyo, preman tu bakajo dek Bos nak baduo nyo. Alah saminggu kajo, kancang alah anggota carian tu. Dan carian anggota di Dharmasraya bisuak. Ndak baa, kalau ditambah ni ndak baa doh. Batete lai paja kajo siko ampek nyo ko. Talon lai agiah tadi ndo. Kajo baduo, bakajo parak 1 hektar ko baduo, bilo ka salasai gatiang dah. Cubo pikia tadi. Itu teh yo preman kecek nye, bos gali lo bayar gajinye. Ndak ado urang namuah kecek bosnye tu. Gali baa kecek paja dah. Tu teh ndak ado urang namuah, baduo je namuah nyo. Ba namuah lai kajo dulu jo mungkin nyo picayo ka bos. Tu? Yo baduo namuah nyo. Pitih kecek paja, ko pitih dalam ko ha. Yo, salabiah kecek banyak mangecek nyo gali-gali ya bosnye. Kalau namo duo urang, alai lah amuah kajo. Amai bajan lah, cuma doh ka den nak garan tekek kapalo bajan cek. Bisuak-bisuak lah nampuan. Bisuak-bisuak apo nyanggo? Kini ayah apo nan bisuak dang? Salasai kini ka juo bajanan. Jadi, biar cari apo dulu, anggota dulu. Dan pai dulu deh. Pai lah nguruih bajanan dulu lah. Ah, jadi deh, Bos. Biar nguruih bajanan. Pitih lah baratuih juta, abih wak, oh, nak salasai karajo bajanan dah. Parak sawit wak di Pakanbaru tu, alih gak 30 hektar nak ka diuruih, ah. Iko baru salasai parak jaguang dari bajanan dah. Tadi numpak abak nanti. Eh, sapatu ang yang cabiak patang lah ang bali. Sia ko? Urang bansaik, yang urang bakarajo jo awak nan lah. Oh, nak apak ang, Nyang? Iyo. Ndak ado nan maruruih apak ang doh. Cari malah dek ang surang apak ang nan. Sia tu, Nak? Kawan samo sikolah, urang yang cabiak sapatu nan. Eh, cabiak sapatu, eh? Iyo. Iyo. Bakawan ni jo, eh? Indak. Indak. Oh, janlah kawan-kawan jo urang model tu, Nak, Nak. Kawan jo nak urang kayo-kayo mah lah di. Samo-samo jo awak ko, ah. Nak urang bansaik, jan bakawan jo lai. Mak. Akan. Ari lah sore tu, Mak. Pulang lai. Lah patang lagi. Alah. Tapi ka maguang lu, di. Alah, lah ka ambiak dah lu. Ayo, di, deh. Mak minum, Mak, lu kan. Ayo, masih kan. Pulang awak lai kan. Jadi. Den tu tangah kan baca duo katikan tu. Minyak pitih untuak anak den ko, ari lah patang ko, anak den ko, ko tibo caliak kan. Baco katikan je lah. Pai mah ka Maruang lah, batua. Biko lah mah di mana lah ko. Kan ado kan pitih kan tu? Nah, ado pitih tu, ha. Lah, iyo salang mah nyo. Cuma ko kajo mah ko nda saminggu lah nimo lah. Untuak samang awak dah, ado nampak kan? Samang. Ado nampak lah. Pai mah ka Maruang, tahu lai nah ko. Ih, biaso ni samang mah lai je nampak je jauah. Ya. Nak, amuah ilang tu tadi kan tu. Mamana ke? Itu amuah ilang. Kangkuanan mak deh. Ngawan ni tanang aja sajo. Kan, ni lah kado. Kan. Ade. Tu samang pado tanah. Kena kan. Wah. Kan pi kan kawan mak deh. Jadi. Boy. Eh, iko anak ayah paja yang bansaik namo. Iko. A kaba? Apo nyo, Boy? Wah, di kawan nang se, Boy, tiak. Apo dah? Wah, minjam pitih nah, Boy, minjam nah, Boy. Minjam ka minjam, ang patang lah minjam lo ang. Bilo nak ado kami dapek minjam lah, Boy. Tu pitih nan agiah 3 juta ka mandua kalian nan kama pai, eh? Nak ado, nak kan, nak ado dapek, nak kan. Nak ado mi dagiah tu. Nak ado dagiah dah. Paja nan baulah, awak lah kecek dek gaji, ambo gaji dek paja nan. Den pecat paja sudah ni kuliah. Alah, bara agiah? Alah, 3 juta nan agiah ke, eh. Patang awak sabuik sudah kajo pitih langsuang bulek langsuang kami. Ai, otak yang di paja nan dah. Beko den pecat paja nan ko. Cubo tu, Boy, bana tu, Boy, ya. Buat anak sipatu nak ado, Boy. Tanam pitih ban ni. Sipatu apo nan ado? Sipatu anak tu cabiak bana sikolah, Boy. Ah, tu. Tanam pitih nak, Boy. Wah, ang bakarajo saminggu baru mintak pitih ang ka den. Bakarajo ang taranga den anggota den manyabuik, bakarajo sajam duduak kalian 3 jam. Iyo, model tu lah. Caliak dari Boy, nampak tapi satarang imbo gadang kami tabih patang dek Boy. Ko model lah, lah sudah jaguang ah. Satarang kami. Tak ado kami manimo pitih sapiah lah, Boy. Beko Beko lah den tanjuang ka paja ni beko kalau iyo alun. Tele paja nampak den beko. Waden patang lah di rumah dek kalian tu. Den pai shopping ka Singapura kena. Eh, Singapura, manga buah kan? Pai shopping mah nya. Di bali baju, nampak den rancak baju den gua. Singapura den bali. Ya, ado pitih apo kecil-kecil tu. Bara? Pitih anak ni paralu sepatu ni, agak 150 lah pun. Agak 150 ah. 150 banyak bana tiang minjam tu nak. Di bara tu lai nyo, Boy? 50.000 lai, wah. 50.000, Boy. Kamarin akan, ya. Ang pikia malah surang aden nak tantu den doh, nyo lai den gaji, den agiah salasai karajo, den agiah pitih. Nan pinjaman pakalian patang ko lah den agiah ka paja doh, ka mandua kalian tu neh. Kalian tangan lah paja tu lah. Ndak ado lagi ni kami, kami dek ari nyo. Bayang mah dek Boy nak hari tangah hari cako dek Boy. Ya. Buka banti kami dek Boy ko. Tibo sandi ari langsuang kami kajo dia. Bu minum kami, bu nak apik kami istirahat dek Boy. Sia yang batua sabananyo, paja nan batua pado ang sabananyo batua ko. Kecek e ka den. Baka paja, paja nan ne Boy kecek. Sajam bakajo 3 jam baranti kecek. Pitih lah agiah ne ka ang 3 juta kecek, baduo satangah mati surang kecek. Tanyo lah kanakan wa, ndak ado kanakan. Ndak ado kami dah je doh. Ya, ya, ya kami ni. Tambah lah di katen tambahnyo. Iyo, buek parituang dan jo paja tu. Lah kami tanyo ka paja tu pinjaman daro ni kami. Sabuik ni ndak ado Boy magiah ado nyo. Boy ka pi ka shopping ka Singapura nyo. Den tingga pitih ke nyo nyo. 3 juta nan tingga pitih. Yo, batele paja nan, sia lah, sia se namo paja nan, den takana namo paja nan lai. Ito urang namo paja den tuwik ko mabuek ko ko. Batele. Namo paja nan banang ka buah ko nak doh doh. Alai, wak ko ha. Wak ko meh lah kalian deh, bagi duo mah kalian wah. Aden pitih nak tangkuik lah den doh ha. Lagi ni, ha. Wah. Den agiah kalian 1.000 pitih, am. Bagi duo deh. Iko nyo, Boy. Iyo. Cubo cariakan mamak ni sepatu kan, mesti anak makan. Ah, kalau apo bana, kalau baru na, mamak pakai lu, kadang mamak. Indak ado kan dah. Mamak ado. Ukur kan pitih dari salang ni, di Boy wa sapo. Kalau mamak lai pitih kacik rumah. Kalau inyo lai rumah kacik-kaciknyo. Lai pitih kan rumahnyo. Nang salang mah lah pitih kamanakan, nang dulu banyak. Kau kurang 50 lai kan, kan salang mah, di 30 rumah. Rumah, tadi kalau lai kau salangan. Ya, kalau pos salang mah. Pasti mah lah, lah. Kok lai caliak, apo, kok jaleh-jaleh mah lah kayak gini ko, ah. Anak e, sepatu cabiaknyo. Anak ang tadi galak-galak anak den, gati den, nak. Dah samo sakolah jo anaknyo. Iyo, samo sakolah, nak. Kan nak baarang lo, nak. Anak ang digalak-galak anak den, kan nak baarang. Biaso mah nyo ang bansaik den urang kayo. Iyolah, Boy. Ha. Anak Boy diam lah. Lah, baliak kan. Kama kalian lai, bisuak jam bara kalian tibo siko? Kami pagi tari tu punyo, Boy. Tu kini baa cito lai, lah sudah kajo atau baa cito lai? Lagi lah patang, jam bara hari, Boy, 5.30 lagi tu, Boy. Boy, siko, Boy, manga, Boy, tu? Dia mamanduang kalian. Tu mandua cako manga tu, Boy? Paja cako, paja pangicuah tu, kok nak picayo den ka paja tu lai. Nah. Gilo patang kan. Ah, Boy, baliak, Boy. Yo. Boy. Ko pitih ni kan, ah. Tu teh nyo mak kan, ah. Lah teh dapek 1.000. Ayo, cako mai kan? Ayo, yo tingga kalau dinda tu. Amuah ka nyapik mamak latihan bana, mak kan. Ni apo jadi? Ha, ka nyapik tadi. Jadi. Mak tunggu siko. Yo, Mak. Tunggu, Mak. Yo, kan. Bos. Apo dek ang? Alun pulang nyo, Bos, ah? Alun lai. Anggota tadi lai kami indak? Lai. Tu lah pulang, eh? Lah pulang santa ko. Apo dek ang lai? Alun pulang nyo, Bos, ah? Alun lai. Ado nan ka den parituangan jo ang. Apo lah, Bos? Apo nang agiah gaji paja-paja nan dah? Eh, bajo lah, nak. Kecek ado nan gali, ah. Lah, nan agiah ke 3 juta nyo pitih ke, den suak dek ko bali rundak paja, den agiah ke. Jadi, Bos, nyo. Pitih ke den santa ko tau dah. Picayo, Bos, ke paja nan dah? Kawa ang picayo tak kawa e den picayo? Picayo, Bos, ke inyo, iyo payah awak dia. Iyo, ang dah batua, dari bantuak ang baliang macam tu. Caliak lah paja nan batua lah bantuak dia, Bos, tu. Bantuak ang ajo lah nan baliang bar den. Run. Dari sinan jo pajalan leh. Bakak deh ko. Ondeh mati ngan aia. Ko baliak mangiliak. Kalau tingga, Bos, ah. Ah. Mai paja cako siko, ayah. Mandulin, Bos? Iyo. Paling lari paling kejo nah. Ah, kan memang pajaran ndak batua pajaran Pak Den dah. Dikecek nah lah bagai gaji kiang nye. Mai mamak ang cako, mai suah lah ka mangiliak lah. Mamak ndak itu ah, bisa imbaunya lah. Ondeh bilo pajaran pulang doh. Siko lah teman duk. Den pecat pajaran sebenarnya deh. Apo ilang kira lamo-lamo nang manyamak di muko den gua. Palo den sakik tu ah. Tunggu, tunggu ampa jajako lu. Pulang lah. Pulang lah leh. Mampuih malah pajaran ke leh. Paralu teren anak den leh. Paniang kapalo paja badiang ko. Bantuak sudah lah bantuak badiang. Sane utak e badiang lo sane. Awak nang dikicuah-kicuah di pajaran. Isuak bacubo, basuo dari pajaran, dipakai matahan pajaran. Itu nak jadi lah. Lagi lah malam ah. Lah kan biak kan? Alah, apo, Mak? Banyak, apo ni kan? Ado, Mak. Ibu apo nan buah nan? Mandua nan namonyo. Tu? Baru ambek galon, baru lah mailang lagi deh. Lagi deh. Eh, tu pulang tu lah kan, diam lah kan. Diam lah. Tanaman, buah tanaman tu. Apo tu tanaman nan buah ko? Segak kaduo nampak den tu. Etong nan jaleh tu dah. Awak bansaik ko tadi ni kan. Bansaik ni kot deh. Lah. Lah. Bak, li bak pek pitih li situ, li situ sekolah. Cepat pitihnyo. Lah iyo, baranyo nak pitihnyo. Iyolah, 50 gai. Nak paralu nak 200 yo. Yo, pitih kini 100 lai nyo. Bacubo nyo langkah pitih ka mamak akan lai pitih nyo ko. Oke lai nak kan? Lai. Nah, turutlah pulang lai. Ko lai pitihnyo. Lah. Pulang lah. Ah. Jangan lupa like.